Hello, jotono phung kaham. Bahai tong norok? Kha khlaio kaham no wngna hwnwi, ang bo kaham no tongo. Tabuk to phungni 6ta tamwi tongo. Phung kwchang jorao bwswk se toksa toktwi rokni khorang khwnathok khlaiwi pungwi tongbaio, naithothok khlaiwi sal thanda. Tabuk hwnkhe ang mai boksawi se ani mai kutugwi tongkha, taisingo puila ang first video khlai phuru no ani mai boksajak, hwnkhe ang mai boksa twtwi video khlaio. Tini hwnkhe ang kakai songnai, miya sarigo hanthiwi tongmani obo. Hwnkhe ang oro piyaj rok risum rok herwi paikha, oro hwnkha hwnkhe risum, piyaj, haising khlai mix khlai ang hului paikha, omo piyaj ang, omo piyaj no hwnkhe oro mushroom tongo, rebu tongo tei aluk tongo. Hwnkhe ang tabuk oro aluk rok, piyaj rok rwkha karaio, kakai tongma jagao. Hwnkhe tabuk ang oro swtwi rok rwnai, puila swtwi rwkha hwnkha hwnkhe ang som rwnai, aboni pore. Tabuk ang oro mosra tosra rok je nangmani, je kakaio je rwna nangmani rwkha, hwnkhe tei ang piyaj, oro piyaj bwtwi kisa sebwi rwkha. Hwnkha hwnkhe jotono mosra tosra rok rwbaiwi tabuk hwnkhe ang oro thok rwnai, thok rwmani yagulo hwnkha hwnkhe ang kaham khlaiwi mix khlaiwi sinai. Hwnkhe tabuk ang mix khlai tongo, hwnkhe yak bai hwnkhe ang tangliya, tamni hwnkhe mosorok tongmani bagwi yak rok kunai sinai, yoknai sinai, ang bagwi ang karthi bai khlaiwi ang omono mix khlai tongo kaham khlaiwi. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe ani mui naidi eko, mui boksawi se ang kaham khe kolwi tongkha, kaham khe kolwi paikha hwnkha hwnkhe ang twi rwi rwnai oro. Hwnkhe ang ani muio twi rwui se tabuk kutui tongkha kaham khlai nai naithothok khlai, hwnkhe ang to oro gorom mosla rwi rwkha. Hwnkhe gorom mosla rwbaimani yagulo hwnkha hwnkhe ang tabuk oro kasing mosla bo rwi rwkha. Tabuk hwnkhe ang mui kariwi se ang eko Lovely-ni bagwi mai kaham khe mephegwi mane rwnani nai tongkha bono naidi mangso bai. Omo se pura mui basio onek mar kheno basio pura mangso bai rwkha hwnkhe suno mangso simi se sai chao. Khe ang bagwi ang mangso bai chikon chikon khlaiwi naidi haiphano se eko chama se hamya haino se swlagwi rok tongo mar kheno basio basio ekdom pura basi mama mar. Nangkhe bo thwi phano thangnai chikon wngwi to chaya bo mui hamya hwnkhe. Mangso rwi phano se mangso bai haino mangso simi se chao, mai se chaya eko mangso simi sai. Hwnkhe ang Lovely-no mai rwbaiwi tabuk hwnkhe chini nokhrani khum naithothok pura kwchak khlai barwi tongo pura naithok ekdom haiphano ang o khumni mung maya norok le mada man sadi ano comment khlaiwi ang o khumni bumung maya phano mar kheno naithokjago bono ang haiphano khumni bumung le manya ang kisa phano mar kheno naithokjago ang o khumno. Hwnkhe ang tabuk khunjuro khum berwi natirwi je ang naithokjakmani. Mwnwi sru sru khe wngwi tongtiro. O buphang kwrwi de buphang kotorma, obo hwnkha hwnkhe chwng agi cherai phuruni buphang se obo. Naidi buphang kotorma bwswk torwi tongkha. Watwi rok wakha hwnkhe chwng mar kheno kirio tangwi hwnkhe pherang rok de kokno hwnkhe yang hwnkha hwnkhe salpao se naithok wngwi tongkha. O naithok no tam chwng naithok tei obo sumna kwrwi. Tabuk hwnkhe ang phungni se mai chai tongkha, omo hwnkhe gudok miya horni mangso, omo khe rebu tei piyojo, hwnkhe mai chabai norok bai malaino. Ang tabuk mai chai baikha, mai chabai tabuk eko nokni ongkhorna nai tongo. Norok wanajagwi tongkha na biyango ko mai kanchwlwi rok chumui thangnai hinwi. Ang regao thangnai. Ang bagwi eko aswk tabuk ang bai baksa torwi tongbaikha, ani se swlogwi tongkha. Hwnkhe regao thangnai ang, norok nai tongdi. Rega to aswk mane satung wngya, hwnkhe ba ang thang naikha. Miya thangjakya bwla, hwnkhe miya kebo chini thangnai kwrwi, amani bo thang, mane ama bo thangya, ang bo thangya. Hwnkhe tini hwnkhe chwng duijon thang naikha ta. Omo rok hwnkhe ang khum kaimani naidi naithothok khlaiwi wngwi tongbaikha. Oborok hwnkha hwnkhe bwlai kwlaiwi tabuk bwlai kwrwi. Tabuk taisa bwlai wngsa phirokha naidi bwswk nai. Eko oro hwnkhe twi Milton-ni swijak. Hwnkhe chwng oro hwnkhe twi thanda tei o tangwi hwnkha hwnkhe twi thanda dakha hwnkhe thanda no wngwi tongo, kutung dakha hwnkhe kutung no wngwi tongo. Hwnkhe haini bagwi botoro twi dakha hwnkhe to mane twi tungwi thangnai, hwnkhe kamrok khaikha hwnkhe to lengmani bagwi twi thanda rok nwngna muchungnai, hwnkhe aboni bagwi chwng botoro twi diya. Kam khlaina naima hwnkhe para o no khainai nok gana. Iko ani ama. Bini khai se ang jera, bini khai se ang jera. Bini bwkhanai rok sokha, ani bwkhanai bara. Bo ani mwnai. Iko ani ama. Habani kanjri chumjak ni bagwi se bo. Mircha hai khe nugo. Bo onek naithok se. Iko bwkhanai bara se iko. Iko omo hwnkhe chini parani dokan chikon sasa. Hwnkhe chwng tabuk amo bai khe hai phung phung khe thangwi tonglaio. Musuk kwmajak musuk rutungno naima hai khlaiwi. Sogwi nani naikha para o se hwnkhe ba. Hwnkhe chwng sok paikha tabuk khe rega khaima jaga o haino dor dor khe himwi tonglaio. Hwnkhe chwng tabuk sok paio oro achugwi kok salai tongo yong song rok bai khlaiwi dol kaisa malaima ba hwnwi. Khe omo hwnkhe ani dadu, ani babuni, bini babu, ani dadu ang bai kok rok sai tonglaio. Hwnkhe ang le tini se puila thango ba ang saimaya, mane bomo hai omo, omo ban si do, ban da hwn pukri da hwn ang aswk saimaya. Obo hwnkhe ani yong, omo hwnkhe bono ang hai hwnwi hima se mwnwi mang mwnwi mang tongo. Hai hwnwi hima se camera khorop di rok khwnajak si do, haino camera mang se khoropwi tong sio, hwnkhe bono chalak saka nini video rok bui naithok jago rok hwnwi hwnkhe ba hai di bo hwnwi hwnti rw amo se. Hwnkhe tabuk khe ang oro achugwi tongo, hwnkhe eko yang ani kumui obo khe kumui kwlaio hai hwnwi hima se doi hwnti ya do tabuk bo ulo se hai hwnwi hwnti khai ko. Hwnkhe tabuk hwnkhe oro photoshoot choli tongo, tabuk rega rok khaina hwnkhe photoshoot choliya diba, hwnkhe tabuk joto jaga no photoshoot choli tongo. Rega khainani hwnkhe photoshoot wngya diba, hwnkhe tabuk baksa eko samung tangwi tonglaikha, hwnkhe ang khe achugwi video khlai tonglakha, ang khe doi tangya ba cherai ba nara aswk kuchuni se naidi. Bo hai khe ha oro sok phaikha, ha sok phai naidi tanwi tonglai. Eko mo hwnkhe yong kwlainai sini hima se kok khna twiya, oro se mwkhra dol kwmajak twi ma hai khlai hai achugwi tong tiro thaibung kumo biyang thang khano. Ani dol rok biyang thang khe thaibung kumo chana muchung suk khani se oro achuk twi tong twi ba kwlainai sini kwlai khe thik wng ta nwng tabuk. Kwlai bagwi se ta. Eko omo khe tai khoroksa ani mama, mane mama kwlaio ta, omo omtwrwng kiriya khe aro himwi tongo, aswk kuchukma bo kwlai khe naidi ses wngkha. Tongo bui khe jotono samung khe tangwi tongbaio, ang khe samung khwswk khlaiyo pura phaji. Naila ani ukulogo twma hakhor jani wngkha, kirima singsa chibo hakhor da wngkha omo tamo jani wngkha, kolomtwi rok phai sukha kisa misa haino. Kam khai khe phainai ta he di bana. Kam se khaio hwnkhe ba bui khe jotono ta. Tabuk hwnkhe watui se kisa kisa hai tem tem wai tongkha, hwnkhe oro achugwi tongkha ta kisa bathagwi video khlai. Hwnkhe oro manwi rok songwi chalaio je rega phainai rok oro mai tubui oro mui rok chugarwi mane gudok rok khlai chalaio. Hwnkhe tabuk watui waisa tongkha tini oro songwi manliya, dogano se ma song sinai. Hwnkhe chwng tabuk amo bai kwnwi thanglai tongo, amo bai simiya pi songkha kisa ani ukulogo tongo. Hwnkhe norok bai nogo sogwi malai sinai do, watui wasuk hai ekdom video khlai manliya. Hello guys, jotono sarik kaham, hwnkhe ang nogo sok phaiwi twi rok tukui mai rok chawi ang thuwi bachawi tabuk hwnkhe ang video khlai tongo. Tei ang yango watui phai tongo, kisa kisa watui. Phungni simi watui wamani tak phano thakya kho, hwnkhe tabuk hwnkhe ang khum khagwi khunju o kas kanjak kha, o khum tamo kas kwchaliya hwno, tamo wngma kwlai khe. Hwnkhe tabuk khe kwchak tikha ta, hwnkhe tabuk khosi nangwi tikha ta. Hwnkhe o khumno no ang khunju ro belmani, hwnkhe tabuk watui wai tongo eko haino phungni simi watui wamani thas thakliya, thas thakliya, tamoni wngkha saisi manliya, tabuk sari wng thangkha. Chini aroni tok Maharaja no naigra di, chikon chasa kwlai tamo aswk haino watui ba kongwi tongkha, kwchangjak twi ba tamo watui kong hwno aswk, naila khikrok sa haino ha sogwina nai tongkha, ekdom pura kwchangjak, tamo se tamo watui kongwi tongo, nok kwrwi hai khlai, nok se kwbangma tong tongo borokni, amo se nogo. Tabuk tei masa o chini oro Maharani tamo aswk o table no wak khakha hwno amswk o ma samung kwrwi jakmani watui jora o ba table rok no wak khagwi tongkha ta nara kath rok no se wak khagwi tongo o ma nini bua rok ba mar no nara oro bindas khaitri se ba borok khoktri se wak khaktri se haino samung kwrwi jakmani. Naila wak khagwi tamni khai rwkha pura haino pura bua mari khai rwkha ekdom.